moni nde lero tukupita mu dziko la Pakistan. Dziko lotina kuti kumachuluka nkhondo, kumamveka kuti kuli nkhondo. Mene zimamvekera pa TV ngati koopsa kwambiri, koma chimadabwitsa nchonena kuti nzika za ku Pakistan zimangonyamuka nkumapita kukayenda ma holiday, kukakhala, kukafunsa amanena kuti nkwabwinobwino, zimaonjeza pa TV. Nde kumeneko ndi ku Pakistan. Nde nkhani yake inachitika mu chaka cha 2017. Ku Pakistan kuli chikhalidwe choti ambiri, mabanja ambiri amapanga ma arranged marriages. Kapena neno kuti amachita kugwirizana makolo. Kaya ndi ankolo kunena kuti inu mwana wanuyu adzakwatirana ndi mwana winayo. Anthu ake amakhala kuti ndi ma cousins nthawi zambiri. Nthawi zina amakhala kuti si ma cousins, koma zimakhala nena kuti chimakhala chikonzero cha makolo. Ndi akapanga chikonzero chimene chocho akauza nawo makatsikana saloledwa kuti akane. Kukana limakhala tchimo lalikulu kwambiri mu chikhalidwe chawo, makhala ngati anyoza mtundu. Ndi zimakhala zochititsa manyazi kwambiri kwa makolo. Kunena kuti mu mtundu wawo ainiwa chewo zimafika point yonena kuti amalolera kuti kuli bwino akuphetsena, kunena kuti ugwiretse manyazi, amachita kuti ma honor killings. Amapha ndithu ndipo amapeza kuti sakuzengedwanso mlandu, apha kaya mwana wawo, apha mchemwali wawo, mudzina lonena kuti akukana kukwatira ndi munthu amene tikumuwuza kuti akwatirane naye. Zimenezo ndi zinthu zonena kuti zakhala zikukambidwa kwambiri m'manyuzi m'machani, kunena kuti anthu kuyesera kuti kodi anthu atingathandize bwanji. Letse azimayi nanga sipena kukwatiritsa ndi munthu kuti ena amakhala kuti sukuwaziwa, sukuwakonda, koma ndi mmene chikhalidwe chawo chilili. Nde mtsikana uyu dzina lake Asia Bibi amakhala nayenso nzika ya ku Pakistan. Mu chaka cha 2017 anali ndi zaka 21. Asia anali ndi chibwezi. Chibwezi yake dzina lake Muhammad Shahidi. Atamakondana kwambiri anthuwo. Chibwezi yawo choyenda amafunitsitsa atakwatirana. Abale ake a Muhammad amazidziwa. Nde akuti Asia amapempha makolo ake nthawi zonse kuti chonde musazandipangira arranged marriage, sindikufuna muzandikwatiritse ndi munthu oti sindikumfuna, sindikumudziwa. Koma makolo ake anali atapanga kale chiganizo, anali atapeza kale mamuna oti iyeyo atani akwatirane naye. Nde malinga ndi chikonzero anakwatirana ndi mamuna wake Muhammad Amjad wa zaka 23. Nde anapita makakhala ndi mamuna wakeyo. Nthawi zambiri kumakhala unewa kuti unyamuka uzikakhala ku mtundu wa mamuna wako. Nthawi zambiri sikhala zonena kuti muzikhala awiri, umakhala ndi tu family yayikulu kumakhalira pamodzi. Nde akuti Asia anali usakondwayi. Banja lake silimayenda, samalifuna, samamfuna mamunayo, samankonda. Moti anathawapo kangapo konse kupita kwa makolo ake kuti kuli bwino ineyi chabwino ndilolera ndidzikhala ku nyumba, sindikufuna kupita konso. Nde makolo ake amamtenga ukamutani ukamutula kubanja. Anapemphapo kangapo konse kumpempha mamunayo kuti ndichite divorce, sizinatheke. Komanso akuti abale ake mamunawo amamutonza. Kenako Asia anapita kukamuuza ndani Muhammad Shahidi, chibwezi chake chicha, kunena kuti akundizuza sindikufuna banjani. Nde nayenso Shahidi amafuna kunkwatira Asiayo. Anamuuza kuti ndipeza njira yoti tani tikwatirane. Shahidi anakauza anti ake. Pamodzi anakhala nkupanga plan kuti tingatani kunena kuti Asia achokeko bwinobwino. Nde plan yawo inali yonena kuti anakagula poison ophera makoswe. Anampasa Asia uja kumuuza kuti urani ukamuthirire mamuna wako mukaka. Amwa akafa basi tizanena kuti china chake basi ali sizadziwika kuti wampa ndani, zizathira pompo. Nde anapeza kuti anatengadi poison uja. Asia anasankha tsiku lonena kuti kunali mkumano, kunali meeting ya family, ngati gathering ya family yakwawo kwa mamuna wake. Nde kunabwera gulu ndithu. Kunali anthu 27 plus iyeyo Asiayo 28. Nde Asia anatenga mkaka, kuika mkapu, nkuthiramo poison uja nkutakasa, kumpasa mamuna wake Muhammad kuti atani amwe. Wa Muhammad nthawi imeneyo ananena kuti sindifuna kumwa mkaka, anausiya potero. Amaka Muhammad nkubwera kupeza mkaka uja sufuna kumwa. Mkaka ndi utani ndi kuphatikiza muchani ndikupanga lasi. Lasiyo ndi amapanga ndi drink lomwe amayikonda anthu aku Asia titeroete, kuti amakhala ngati apanga ngati yogurt uja ndikusakaniza mu makhala mkaka. Ndi amayika ma flavor osiyana-siyana, pamala china mango lasi,
zosiyana makanga tokumwa juice wa mango uja komali ngatiso yogurt mothira nkaka ndi anapanga lasi wa nkaka atathiramo anapezeka kuti atasakaniza kaka uja kuti ukwanire aliyense amene anali kumeneko anagawira onse anthu kumene kuja anatenga kumamwa family gathering kunala anthu 28 kuphatikiza ana anthu kuyamba kudabota mimbamu anthu ufuula ena akugwa pansi anthu kuthamanga kubwera kuti kuchitika chani ku nyumba uko peza kuti onse 27 adwaliratu ena nkumapeza kuti akufera pomwepo anthu pafupi panalibe chipatala kumudzi kwawo kumene amakhalako anathamangira kwa ngati sing'anga wapafupi choncho kumeneko sing'angaso naye zinamukulira zinankanika nani no anthu atipeze njira tipere nawo chipatala ananyamulatu anthu onse 27 uthamanga nawo ku chipatala apolisi kubwera kumene kuja ndi chani anthu kangati anthu ajesedwa poison sono sizinayizovuta kuyang'ana munthu kapena kuloza munthu chala chifukwa chonena kuti pa anthu onse 28 anali kumene kuja 27 anadwala ena nkuyamba kumafa mmodzi yekha anali bwinobwino amene anali Asiya bibi Asiya sana mwenawo chifukwa choti amadziwa kuti wathira ma poison wina aliyense anamwa anapezeka kuti anthu 17 anamwalira kuphatikiza ana awiri wina wa zaka 4 wina wa zaka 7 ndi Asiya anamangidwa anamfusa unena kuti iwe ufa chani suna mwenawo wina aliyense wamwa ndipo amene amamwa anthu onse anali kumeneko amene amamwa ndikuti samadziwa kuti muli poison amene amadziwa kuti muli poison sana mwenawo iye nkumayankha unena kuti yayi I think munagwera buluzi munkakawo koma amayi sana zindikire anthu nkumati kuti munagwera buluzi anthu kumati buluzi wake wanji wa poison atafufuza poison atayeza anthu achanapeza kuti ndi poison ophera makoswe ndi anampa ananonso pano Asiya uja Asiya nkuulula kuti achabwino ndathira chani ndinathira mankhwala amakoswe ndimafuna kumupha pamuna wangayo watenga kuti mankhwala kutchula kuti wandipasa ndi chibwezi Muhammad Shahidi anangwiraso Shahidi mankhwala watenga kuti naiso kutchula kuti andipasa ndi anti yanga anakamangaso anti yake acha onse ndi unali mulandu woopsa mu 2017 nali nkhani yoti inagwedeza anthu kuti wapha anthu 17 chifukwa chofuna kuthawa banja endiso zinapangisa kuti achite highlight kuti kodi zokakamiza na mabanja atsi bwanji eti koma anapeza kuti anamuzenga milandu Asiya anampasa ma life sentence 15 chibwezi yakecho nacho sanachipasa life sentence anti yake usunzora anapasa chilango chanji koma anapasa chilango ndithu nkhani yake yoopsa koma imene ndi nkhani ya Asiya bibi sikumwambiri.